Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel YouTube Satri Pulang, video edukatif dan informatif. Pada video kali ini kita akan membahas siklon tropis teratai terbentuk, waspada hujan lebat serta angin kencang. BMKG menyebut siklon tropis teratai sudah terbentuk di dekat wilayah Indonesia. Siklon tropis teratai merupakan siklon yang berkembang dari bibit siklon 92S, mulai teridentifikasi sejak tanggal 30 November 2021 di sekitar Samudra Hindia Barat daya Bengkulu. Kecepatan angin maksimum di sekitar sistemnya mencapai 40 knot atau 75 km per jam. Tekanan udara di pusatnya mencapai 1000 hektopascal. Berikut ini dampak siklon tropis teratai. Selanjutnya, beberapa himbauan dari BMKG untuk menghadapi siklon tropis teratai. Semoga informasi dalam video ini bermanfaat untuk kita semua. Terima kasih banyak telah menonton video kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.